Kutlêêrım hepsi bizim halkımızı, bizim bu büük yortuylan, Пробажник, gagauzça deyni, Преображение Господне. Büün pek büük hristiannar için hem bizim halk için. Bölä gündä bizim Gagauziya kuruldu. Belli nışanlı gündä. Allah bizimnän bu gündä kurdu raz Gagauziyayı, belli etti, neçin bu gündä yaptı. Nicä şafk etti Hristos bu vakıtta, bütün bizim Gagauziya şafk etti bütün dünneyä. Bütün dünnä bizi biler, ani ii insannar, diil kavgacı, diil cenk için, işçi, hem ani severlär semyalarını, uşaklarını. Hem neredä dä giderlär, bütün dünnedä işitmeerim, ani sölesinnär prost bizim halk için. Bizim insan pek işçi hem sever bu yaşamayı. Kutlêêrım hepsi insanı hem dä sevinerim te o bizim kardaşlara Türkiyedän, Rusiyadan, ani geldilär bizi kutlamaa büün.